Dèní 2014 nǿng 3 shvlá 6 ni taqe vrá tiqmúng nø tiqmúng kaq svng èdinøng nø èvl bǿshà we vnvm vchvngrì rvprv̀m gǿrv̀m kaq svng mv̀rshv̀m màyv̀ngkéì nìgø mv̀rshv̀m vyv̀ngke ra pu dø dèní pàmrà wa shvzìn we kà shø̀n rangé. Nøngmaq Rvwàng cèrì nø darì nøngmaq Rvwàng lèga màvl yv̀ng wa nø cáng wa zíò nø vl yv̀ngshà nø karvgaq gø mvdì cv́ngnøp shìgùng le mvdaqé wae. Gungzì pvlè vdv́nshìe wa nø dønggàl shìgùng le mvdaq wae. Gvpù shìgùng le mvdaq wae. Pv̀ngbǿng kaq svng nø wedø shìgùng rì gø le mvdaq we ang shvlá rì dvgø̀ò nø vdè nø vdè rvgaq í v̄e wa nø vdè rvgaq yv́ng taqe chø̀m washì nø vl yv̀ngshà. Wervtnø zùng gø màvl lèga gø shini màvl dvgaq mí vl yv̀ngshà rvtnø cǿngcǿng dødø dèda mø̀n nø cǿngcǿng dødø í yà ngì we bat taqe vl yv̀ngshà wa nø dvdvm rǿnshìe. Wervtnø nøngmaqí gvray noqshì bǿshà nø pùngjv́ng yv́ngø zùng tiqzùng sasvna zùng poq lóngshà nìnø opoqlv́m wae nìnø zìnzv̀ng rvng pà kèní shaqré tiqpè kà shìnøtnøngé wa nø Krismas boyv́ng taqe loqshìe shø̀n vl bǿshà nìnø nøngmaq zìnzv̀ng rv́ngpà cè nø paqjí ni mvsháì svmpvng kvrv́m taqe grv́ng dvgrv́ng tøpshì pàí shàe. Wervt nøngmaq pà yv̀ng svng gø zùng tiqlùng vpoq adaqshàe wa nø wedø shø̀n yà ngì vsvng rìí nø svmvng kvrv́m we tøpshì dø shàe wa kà svng gvzá høa yv̀ngshà. Iwe angí shø̀ nò kà nø jø̀ngjǿng ni dønge lèga ni mèsháò paqzí ni mèsháò kèní nø nøt dvdvm lòng gø mvgwaq. Weng kèní vsvng nvngó vzaplv́m vsvng túng laqyà rì gø mèsháò kèní wedang gø gvzá mvchím nø vdè nø vdè kaq svng wa shvringshì, vdè nø vdè wa mvdaq lv́nshì, vdè múng wa vdè mvrìng wa shvla vshvlae, vdè rvgaq zàng wa shvlae wa nø wedø lv́nshì yà ngì. Iwe gvray gvsvng chv́ng we mòngkà tuqré kvt nø alòng nø mònggàng shvngbe svng í dv́ngte shvngbe kaq svng pá nò pè kà lòng tuqré rvtnø kàngkè nø Yesuí daqì rvtnø Yesu nø nøngmaq kaq svng mvrà dòng kèní gø chv́nglv́m shìwvt kèní gø wvnlv́m cǿngcǿng døí gvlø̀ng yà ngà lòng svng gø nv̀m gvbà cvr ra dø vsvng rì nø mvcø̀n vdòng taq lànggá nø cvrlv́m pvt gvray gvsvng pè ànggá lòng mòngkà lún yv̀ngshà. Weyv́ng kèní nøngmaq Rvwàng cèrì shvngbe nø nøt vshat lúngshà nø lèga paqzí rì taq gø vrvm dv́ngte dvzaqshì lú ngì. Vsvng nvngó vtoq vtip lv́ng lòng taq gø wedø shá lúngshà. We akvt nø rá mìn múng kaq svng 62 nǿng kèní nø Ken vzuye, Newin vzuye ø mò nø welòng nø socialist wa we í øp yà ngà nø noqshìrì svng gø angmaqí gvzà shvnvl we vl yà ngì. Noqgú chø̀m èwàò nìgø angcé nǿng èshuq ngò nìgø mègv̀ràn mvtuqngà angpv̀n angpv̀n í yà ngì. Boy tiq hvncè wàlv́m gø boy bàmit røtshì rae wa nø. Boy bàmit vrø tnò nìnø mvzi kvt nø mvzi. Zira kvt gø vlé mvkè wa zira. Wedø gvzà mvchím dø øplv́m lòng í èøp yv̀ngshà we í rè kvt nø. 88 nǿng høq nà kvt nø zùngcèrì í mvkv̀m lú ngà. Móng vsvng rì gø mvkv̀m lú ngà. Nìgø tiqkà gø shín màshvla. Tùngrúnglv́m íe, dùnglv́m íe, vdiplv́m íe. Dǿ màwá yv̀lnøng wa yà ngì we íe. Wedø í dvgaq mí zùngcèrì shvngbe vhaqshì nø. Social zuyaq dvjáu høshaq. Dvbik moknge a lò pv̀n. Dvbik mok yà ngì. Weyv́ng kèní dvgá móng kaq svng dí mvsháò rì gø. Tiqmaq nø tvp lú ngà. Tùngrúng lú ngà. Vdip lú ngà. Shvnvtní wvp lú ngà. Kvt nø rvgaq dvrøt kaq svng wa dvshorshì vt nø. Weyv́ng kèní tailap teq høq yà ngì we svng gø gvzà vl yà ngì. Yv́ng kí mèpvng nø dvgá móng teq bv̀nlì wàmlv́m dø í rì gø rá mungku tvrà høq høq di nø, mvyø̀n tvrà høq di nø wàm we svng gø rá mvme vl yà ngì. Weyv́ng kèní nø vzuyaq yv́ng kèní dvrá wø̀n kang vmíng røtshì shokshì nø Facebook kèní di we svng gø mvme vl lú ngì. Weye. Wervtnø vrá yamúng taq darì nø gvzá ashaq daq taqkèní nø mìnmúng nø taq mvdv̀m yv́ng taq vl nø democracy bat taq nø dvgá múng rì gø yamúng kaq svng bv̀nlì wam yà ngì weye, vlaq wam yà ngì. Wekø paqzí cv̄nshì lòng gø mìnmúng taq nø shvngbe kèní ashaq shvngbe kèní gvzà hang rvtnø mìnmúng yv́ng taq zùng cv̄nshì yà ngì we, kolik cv̄nshì yà ngì we gvzà vl yà ngì. Yalòng nø sasvna rìí poq we private zùng a lò we vyat rìí sasvna rìí poq we zùng rì gvzà shvla rvtnø werì taq paqzí shvla gvzà cv̄nshì lún yà ngà we íe. Iwe socialist wa bǿà mèpvng taq nø English kà gø màshvngø nò, lèga gø màshvngø nò. Gvzà shaq bàá mì, vdè dá yín dá rì kà, lèga rì gø shvngøt mvdaqá mì. Wedø í rvtnø, kudø nø kudø gvzà mvchím lú ngì we rvtø̀ taqe. Dvgá múng vsvng rìí nø rá gvzà mìnmúng kaq svng mèré íe. Mìnmúng vsvng rì kaq svng dvdvm lú ngò dvgvp angmaq nø cè yǿò nø gvzá jú røt yà ngà we mònggà ní. Wervtnø vrá dvshà we vsvng cìyín teq zv́ngshì nø werì vl yv́ng teq vl yv́ng kèní di we vsvng rì gø dvgá múng kaq svng di we vsvng rì gø gvzà vle. Malaysia rvgaq bv̀nlì wa di yv́ng vrá wedø gulaq dvme gaq vsvng rì kaq svng mvréò we dap yv́ng teq bø̀ng zv́ngshì nø weyv́ng kè tiq múng nø tiq múng kaq svng kwédán wàò nø shvlēò yv́ng kèní America múng høqá mì we gø mvme vle, Canada rvgaq høqá mì we gø mvme vle. Weyv́ng kèní nø Denmark rvgaq, Sweden, Norway rvgaq høq we vsvng rì gvzà vle. Australia daq kaq svng høq we vsvng rì gø dè vsvng rì gvzà èvlv́mshaq wa nø nøngmaqí tá lú nìe. Iwe namaq nø Gvray Gvsvng í dèzá rìe tvrà poqaí nø shøle. Wa lòng kaq svng nvmbat tiq nø màná dø nøt mvcø̀n vdòng taq vdøp dvng waò nø wedø gv̀llv́m dvpvt rvtnø mènàná nøngní Gvrayí shøl we íe wa lòng svng. wa nø dvkvm mvyǿnge. Kayv́ng vhøqv́mnøng nìgø Gvray nø vsvng nvngó kv́m we vsvng nvngó tiqrá vl pè í rvtnø namaq nvngó tiqrá v̄le. Israeli vsvng rì gø wedø íe. Tvrà diyvm dvgvp Gvray Gvsvng kà shø̀n daq nø tvrà dìlv́m rvtnø Gvray Gvsvng pè kà shø̀n nø èdìnøng ngàí shø̄ lìe. Namaq nø ngàò vsvng ínønge. Ngà nø namaq Gvray ǿngàe. Wervtnø kapà yv́ng taq gø namaq kaq vréshú màvl dà ngà nø roqshú pè ngàe. A lò nø wervt kakoqkv́m í ø mò yv́ng tuqv́m nìgø Abraham maq nø mv̀rshv̀m kang vngáng nø vsvng í màmvyv̄mkéò. Yøpnv́ng taqe koqkv́m rvcv̀ng Gvray dvtánshì nø ngà vsvng íe yarì kaq svng nàmí vré mvdaq. A lò nø Gvrayí gar we kà shø̀nò yv́ng kèní o yarì nø neí mvyv́ngshì we gvzà nònggùn vl we Gvrayí shø̄ lò we svng rìí dárì wa nø angmaq kaq svng vtōòe, angmaq kaq rvgaq rì zíòe, pø̀ rì zíòe, nìnà rì shvri mò nø wedø angmaq nø Gvrayí garò we dòngte di rvtnø dvgá móng te vl dvgvp mí wa wa mvgàm gv̀mshǿ vrulshì nø wedø vl yà ngì rvtnø Gvray nø nøngmaq nvngó tiqrá v̄le. Nøngmaq nvng nøngmaq nvngó kà vrù ngìe. Wa lòng te angmaq nøt shø̀m nø kv́mnøt kèní Gvray kaq vdǿnshì yà ngì rvtnø angmaq dvmáy rì angmaq mvshǿl dv̀ngmàn rì nø jø̀mlè ga te vrūàò høqshaq mònggàn mvshǿl rì te vrūàò høqshaq wedø í rè we íe. Wervt tiqmúng nø tiqmúng kaq svng vdìv́mnøng rì gø Yaguq nø angpè chø̀m kèní dìá mì kè yadø̀ng yøp dvgaq mí vgo mvkøm màdá lúng tiqchv̀ng mvkømshì nø yøp dvgvp Gvray Gvsvng í ang svng shø̀ngrv̀n dvtàn daqà. Muqlàng dvzv́rrì nø gùngrè gvpà tiqlùng nø muqlàng yv́ng høq tùng vrē nø welòng te muqlàng dvzv́rrì nø taqkaq pv̀ngkaq vchoqshì taqkaq rvlàng angpúng angpúng wedø rvlàng we yà ngò nø taq gùngrè mvnuq yv́ng taq nø mvsúng yv́ng taq nø Gvray Gvsvng rung we yv̀ng yà ngà. Wedø yv̀ng bǿà kvtní nø Gvray svng pàshìne wa ì nø ngà nø nvkàngpè Abraham nvngó nvpè Isak maq Gvray Gvsvng ǿngàe wae. Wervt nà di tvrà yv́nggùng taqe ngàí ngà tiqrá v̄le. Wervt nø dvgá múng taqe vdi nø èyvl nìgø ngàí èshit nìgv̀n zílv́m íe. Ngàí roqlv́m íe. Vzìng vshit dvzv́rlv́m íe. Kagǿ gø nà kaq svng mèdèkì daq. Ngà nø nà dvgá ngàe vl yà. Wekvt Yaguq nø pàshìne má wae nø o vkàng maq vpè maq Gvrayí kèní nø nàí vshø̀ nò dø ngà svng èshit nìgv̀n èzǿng daq ngà nøng nø ngà v́l lúnshø̀ng lung ngàí lún bǿngò we taqkèní tiqcé wál nø nà svng zílv́m íe, nà svng noqlv́m íe wa nø dv́nshì yà ngì. Wervt Gvray Gvsvng gø nà múng svng vrá akvt nø nà tiq gǿ wa wa dìe. Vtín ngàí nà múng kaq svng vtv̀ng nø shil daq kvt nø angpúng gvbà pø̀zaqshøp nvngó nungwa kung nìnà kung shvngbe nvngó nà kaq svng nà múng nàmaq múng kaq svng vtv̀nglv́m íe, shillv́m íe vl yà ngà we íe. Welòng dø akvt tiqhvnzè ya rvgaq te v́l mvnàm dø í nø, v́l dvshàra dø í nø, vmí ngí shvnvl we zàng taqe, noqshì tvrà taqe, shvnip we vl rvtø̀ taqe, namaq wedø dvgá múng kaq svng shitshúcè vllv́m múng svng, gwaq dø dvda mò múng svng, paqzí há ngá mì múng svng, tvrà dí yùlv́m mvdut mvkàì wa we yùl rì wel múng svng dètuq bǿshà lòng nø namaq dèzaqshìnøng yv́ng kèní mø̀íe. Namaq paqzíe shánøng rvt gø mø̀í. Namaq gv̀msùng zíe lúnnøng rvt gø mø̀í. Gvray Gvsvng pèí shøl we tvrà íe wa lòng kaq svng dèdvmnøng. Gvray Gvsvng kaq svng nvmbat tiq dèdvmnøng. Gvray kaq svng nøt mvcø̀n kèní døngmv́n lòng kèní gø nøt mvcø̀n pvlàcè kèní gø noq lòng svng vpè Gvray Gvsvng nøt shø̀me wv́mshìe wa nø Yesu nø Yohan lèga teq wedø shø̀n yà ngà. Wervtnø nøngmaq nø nìí yv́ngshì we Gvray mø̀í, bev̄m we Gvray mø̀í, tìnv̄m we Gvray mø̀í, nìí mvyv́ngshì nø muqlàng rvgaq yadv́ngte shvngbe kaq svng pá nò pè jònònggùn angkàng pè kaq svng noqshàì we rvtnø namaq kazàng teq ètuqmnøng nìgø Gvray Gvsvng pè bø̀ng kaq svng ègonøng nø Gvray Gvsvng pè jejú, Gvray Gvsvng pè mvkúngnøt, Gvray Gvsvng pè shúngnøt lòng nvngó Gvray Gvsvng pè mòngkà angvt lòngí namaq nøt mvcø̀n kaq svng mècheqshìnøng nø èv̀lnøng. Gvray Gvsvng nø vtv́nashú pè íe. Zíshú pè gø ang íe. Gvray Gvsvng nø namaq shaqshv́lshì nøngmaq shaqshv́lshì lòng mvbe dø shv́lshìlv́m shaq vzíshaq gø Gvray Gvsvng kèní wa íe. Wervt nøngmaq gúngrì nø Gvray Gvsvng ang noqngø̀m chø̀mtø̀ng nø íe wae. Wervt nøngmaq nø nøngmaq vdùng teq Gvray Gvsvng pè ang mòngkà v̀llv́m rà ang pvlàcè rúngtv̀ng washìlv́m rà íshà rvtnø kamúng dì we karvpcè ínøng nìgø, kamècè ínøng nìgø, kamvdò kèní ínøng nìgø nøngmaq Rvwàng íshà we shvwi yalòng, Rvwàng íshà we kà yalòng mànálv́m, Rvwàng íshà yv́ng kèní Adam dvgø̀ng kèní Yesu lòngdø̀m Adam pè gø̀nshaq zíshú pèí nøngmaq kaq svng èchá ngì nø mvrà a lì yv́ng kí mvrà màvl yv́ng svng shísháò yv́ng kèní shí mvsháò yv́ng kaq svng bupsháò nø tínsháò yv́ng kèní tín mvsháò we mvrà nvngó vsvr pè Yesu shvwí wv̄n bǿshà we muqlàng koqkv́m angcèrì zaqshøp lún we angcèrì ív́mshá wa lòng kaq svng dvdvmshì nø vsvng túng laq yà rì taq vmàn ra pv̀n rì svng gø nøngmaq vnatshì ràe. V́mlv́m aqlv́m rì svng gø nøngmaq vnatshì ràe. Angmaq múng taq kapv̀n shvla we vjú vsvng dvpvt vjú vl we kapv̀n v̄le. Kapv̀n bv̀nlì walv́m v̄le. Kapv̀n shvpoqv́mlv́m v̄le. Kapv̀n shvjoqshìlv́m v̄le. Wa lòng werì kaq svng paqzí werì lushì nø tuq ètuq nǿmnøng nøng yv́ngyv́ng taqe wedø mvnv́m dø mèlnøng dø angkàng dø wáshìnøng nø angmaq nvngó shèráshìnøng nø èv̀lnøng nìnø namaqí rá mèpvng mìnmúng byolung nø mìnmúng taqe vtv́ng ra nø vdè rvgaq kaq svng rá tiqkvt vdè rvgaq svng bøm nø vdè rvgaq kaq svng angkàng wáshìlv́m pvt èlo ránøng dvgvp nø namaqí vnv́ng yv̀ngdø̀ng we werì akaq vrítnøng nø ayv́ng taqe wulaq wàlv́m íe ma, pà wàlv́m íe warì pø̀lálv́m rì werì paqzí gø mvme shá bǿnøng kè lo ránøng kí nø amúng taq rá svra wáshìlv́m, amúng taq gálòng wáshìlv́m, pà gø mvsháò svng rì kaq svng shvngøtshú wáshìlv́m dvpvt rvtnø namaq kaq svng Gvray svng í dvgǿshìlv́m rvtø̀ èzínøng we íe. Wervtnø Yesu kaq svng gø yv̀ngnøng Betlehem yv́ng shuq yà ngà we íe. Inìgø koqkv́m pè mvnún nø ang svng ngà gø noqlv́m ènamé yv̀ng bǿnø kí dètaqshé wa nø shánøt vl rì kaq svng lá dvzv́r bǿà ke shánøt vl rì nø yv̀ng yà ngà, noq yà ngà. Lobv̀n rì, mòrà rì, shé rì, pà rì gø shvrú ngà yà ngà. Iwe koqkv́m pèí vlaq mà we ngà yv́ng nàtv́ng ránøng nø ngàí gø noqlv́m íe. Dètaqshà vlaq mà we kà yalòng svng mé dvdvm daq. Wekvt nø Gvray Gvsvng pè kà shø̀n dè. Namaq we hwáng høq vzv̀ng vdì ráshà hwáng lò mvdaqe. Koqkv́m pè nø cv̀mré pè kaq gvray angcè pè kaq shvmv́nglv́m wa rvtnø wae. Wervt dvgá tvrà høq vlonøng a lò nø dvgá tvrà høq lo nø koqkv́m pè yv́ng mvtuq màdvtuqshì yà ngì. Wervtnø rá dvgá tvrà høq shá nø vnrì gø lo dvzv́r yà ngà. Weyv́ng kí yaqdø̀ng í nø Yosep nvngó Mari kaq svng kàshìn dèì. Cv̀mré kaq svng shvmv́nglv́m dvpvt rvt koqkv́m pè gvzà nø høpmè. Vní nǿng kèní pvng kaq rì shvngbe cv̀mré rì shvtlv́m wòe. Wervtnø èbúngshì Egutu múng kaq svng èyilshìv́mnøng. Weyv́ng kèní ngàcè pè kaq svng ngàí rá tín golv́m íe wa nø angmaq múng taqe cìyín zv́ngshìlv́m, dvgùng cìyín zv́ngshìlv́m màdí mvdaq rvt dì ráì nø dvgùng cìyín zv́ngshì bǿ mèpvng taqe nø rá angmaq taqe shvtlv́m shìwvt koqkv́m í wàò we svng dǿm bǿà nø gvrayí nø weyv́ng kèní rá yilshì nø Ejip múng taqe Yesu té lúngì høshaq vl yà ngì wa nø yadø báe. Weyv́ng kèní tiqkvt vtv́ng ráì kvtní nø ang rvtø̀ høqa nà rvtnø muqlàng móngdàn yùl ráì nøt nà èlíngshìnøng vkung rì nø vrá dø èø̄nøng mvrèrì nø, mvrèrì nø èrø̀mnøng shìgùng rì gø èrø̀mnøng koqkv́m pè di rae tvrà dègǿanøng wa nø zø̀mv̀ng kèní vkiq we Yohaní dvrá kó lòng nø Yesu bv̀nlì wa longe, Yesu tuq daqì lòng bv̀nlì wa longe wa we svng vzv̀nglap te dvgǿshì dvzv́r yà ngà we íe. Wervtnø gvray gvsvng pè ang bashà rì gø wedøni dvgá múng rvgaq vmàn nø wedø shuq zá ngá mò dø í yv́ng kèní rá weyv́ng kèní gvray gvsvng pè vmíng vl daq kvt nø angmaq múng kaq svng vtv́ng nø wedø vrø̀m yà ngì rì kaq svng dvcøplv́m vtúng yà ngì rì kaq svng kunglv́m wàlv́m dvpvt rvt gvray svng pè rá vmíng zíò we svng nøngmaqí shá lúnshìe. Wervtnø tiqmúng nø tiqmúng te yv̀n èhøqv́mshà rì gø ngàmaq múng svng tiqni nø vtv́nglv́m íe. Yamúng te nøngmaqí shí paqzíshì láìe, pø̀shìni láìe, kà ang pv̀npv̀n shìni cv̄n, lèga ang pv̀npv̀n shìni cv̄nshìlv́m íe. Wulaq wa we ang pv̀npv̀n cv̄nshìlv́m íe. Akvt nøngmaq múng svng vtv́nglv́m nøngmaq múng dvcøplv́m dvpvt rvtnø nøngmaq svng gvray svng pè tvrà rá bvt tv́ng èshìl daqìe wa lòng kaq svng yøpnv́ng taq gø vnv́ngnøng shø̀ngrv̀n èyv̀ngnøng jø̀m lèga rì vrø̄nøng nìgø wedø í rì nònggùn èlushìnøng nø vrø̄nøng nø nònggùn dèkv́ngshìnøng shvlá wa yv̀lnøng wa nø shǿn mvyǿnge. Akvt tiqmaq nø yamúng taq gø tiqmaq nø angcèrì shvlá wa zèng shvngøt mvsháò nø vrá werì shøl bǿà nìnø American múng rvgaqe v́l dvzá rò rvgaqe gvrá gvzá màshvla rì wàò nø vrù rá pv̀n rì aq nø mv̄nshì nø gvzà yvknge wa we gvtáshìe. Wedø í rì tiq høn gø màvllv́m dvpvt rvtnø namaq angcèrì kaq svng shvlá wacè èøpnøng nø wemúng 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 taqe paqzí zìdvng rì shvngbe tvnung lú nò høqshaq wedø nònggùn èzínøng nø shvlae. Akvt èvlv́mshà we vsvng rì yarì nø vdè kà lòng vmvng daqkèní nø svngpv̀n nø vløp mvlé. Wervtnø svngpv̀n yv́ng màløplv́m dvpvt rvtnø vdè túng laq yà lòng gø wedøni mvzøngshì ràe. Weyv́ng kèní nø vdè kà lòng cv̀mré rì kaq svng màná dø shvngøt ràe. Nàí chø̀m yv́ng èvl dvgaq mí akvt nø whiteboard a lò rì vl we rvtnø werì døntang ba yv́ng dècaqò nø wedø Rvwàng lèga rì gø weyv́ng tiqni tiqkyv̀ng niqkyv̀ng nà rvwø nø shèngø nò mø̀í nø nà nàngó wedø kà shø̀nnøng nø Rvwàng kà mànáò dø vdè kà mànáò dø wedø dèzaqshìnøng. Namaq la wedø mèwànøng nìnø namaq akvt cúnshìnøng we shaqré rì angpè angmè rì mèlv́mnøng mèpvng nø Rvwàng kà gø mvtáò, Rvwàng túng gø mvsháò, Rvwàng í shaq wa lòng gø mvsháò kvt nø wedø vsvng rì vdòng teq vløp nø vl nø Rvwàng nø mø̀í dvr. Weyv́ng kèní Rvwàng dvcì rø bø̀ng vhánglv́m lòng gø vmv̀nge. Rvwàng dvcìrì kudø nø kudø dvkǿmshì nø mungkaq svng gàrv́mlv́m, vmv́mlv́m, mungkaq svng zø̀mv́mlv́m yarì gø wedø wá mvlún lú ngì. Wervtnø gvzà dvgá múng vdì nøng rì vdè kà svng mànálv́m dvpvt nø kvt nø radio rì gø vl ráì, TV, television rì gø vl ráì, pà rì gø vl ráì rvtnø mènmúng kèní lègaí dv́ngte gø weyv́ng cv̄n lúnshì daqe. Wervtnø cv̀mré rì kaq svng dvcì mànálv́m nvng dvcì lègarì lvcì kàrì màmv́nglv́m dvpvt cv̀mré rì kaq svng shupcè shèngøtnøng wa nø shǿn mvyǿnge. Wervtnø vsvng múng byoe wa nìnø paqzí shà rvtnø byoe. Wulaq wam rì shvlá wa wam nø vmyvt vzún gvzà lú nò nø tasvng shìdaq dvbvngke nìnø gvzà byo longe. Wervtnø mìnmúng gø wedø í we akvt nø svmaq maqcè laq laq ni tvli yir dvká ngaq nò dø dvká ngò nø mvnvt lòng nø kudø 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 Gvray Gvsvng pè nø pǿ nò nø wedø akvt nø mezvng we zønit kèní múng øp we svng rì kaq svng rvcv̀nglv́m lòng wedø wà bǿà rvtnø democracy wa we túng kaq svng kudø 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 lí ngò po rvtnø alòng teq gø nøngmaq kayv́ng høq rì gø nøngmaq múng lúlú lvlvt køq màdvng í we democracy vsvng shvngbe nvngó vrv́m vrá we democracy mònggàn nvngó vzø̀m we democracy welòng wàlv́m dvpvt rvtnø Gvray Gvsvng pè nø yadvngte dèbvngshá wa nø dvgá múng yv̀nnvng rì gø mìnmúng dvpvt rvtnø gvzá júvt rvtnøng wa nø shǿn mvyǿnge. Wervtnø noqgú chø̀m wá mèlúnnøng nìnø noqgú chø̀m vl rvgaq èdìnøng nø mànár Gvray Gvsvng kaq svng noqgúshì nø Gvray Gvsvng í shvngø̀ mò we shvngø̀mré rì nvngó vzapkelv́m lòng gvzà yéjíe. Wedø nàzapke long kvt ní wa kugǿ kv́mnøt kv́ng gǿ í lòng nø kv́mnøt kwékwé wa í gǿ kv́mnøt vnv́n nao gǿ kaq svng kv́mnøt dvkv́ngàlv́m kudø kudø vzín zínkéò we í rvtnø wedø í rì kudø nònggùn vl gǿ yv́ng kèní nònggùn cv̀m gǿ í svng nònggùn zílv́m nònggùn cv̀m gǿ nø nònggùn vl gǿ yv́ng kèní nònggùn lushìlv́m wedø pvlàcè lap teq vzapke we pùng yarì teq gvzà lúm nø dvzaqshì ràe. Gvray svng dvpvt svng cèwáshìlv́m gø gvzá dvgǿshì ràe. Gvray Gvsvng mòngkà lòng vshø̀n lú ngò nø wawa Gvray Gvsvng nø rá vdè kaq svng mòngkà vngvt vngvt lòng rá zv́ngà rà kvtní vsvng kaq svng welòng shǿn vma nò shǿn vma nò shǿn vma nò kvtní vsvng rí Gvray shá bó nø Gvray kaq svng vwv́ngshì rà kvtní vsvng tiq gǿ vwv́ngshì rà nìnø wae. Rvgaq tø̀m teq dvbù lùng dvbùì lòng wa mvtaq muqlàng yv́ngø muqlàng dvzv́r rì gø bóy gvbá rì wàò nø vtolv́m bóy gvbàò nø muqlàng yv́ng gø dvbùe wae. Wervtnø rvgaq móngdàn shvngbe poám mvlúnnøng nìgø we jø̀mlè gà taq namaq gø̀nshaq lòng namaq pvlàcè lòng vmvngvm nìnø pà júà lè ma wa nø røt we íe. Wervt nøngmaqí pà wa íe lú nìe wa nìgø nøngmaq gø̀nshaq lòng ni vmá ngì nø muqlàng yv́ng mvtuq í kèní nø ngvray yv́ng ngì ni tuqvm we rvtnø. Wervtnø nøngmaq nø ngvray svmi zà mvwáshìlv́m nø Yesuí vchv́ng bǿshà we tvrà lòng èv́le rvtnø gvzá wedang kaq svng døngmán dvdìlv́m pvlàcè tvrà dì we rvtnø muqlàng tvrà nø pvlàcè dòngte jø̀mlè gái tvnú we welòng kaq svng cv̀n nø døngdøng wa Yesu mèpvng zv̀nlv́m lòng nø gvzà yéjíe. Wervt tiq múng nø tiq múng yv̀lnøng rì shvngbe Ngà nø ngvlek kàgvm mvcv̄nshø̀ng yv̀ng mvshá ngò. Zùng màvl rvgaq vl yv̀ngshà we rvtnø. Inìgø gvray kaq svng sháng bǿngà nø mvcø̀n kèní gvray kaq svng sháng bǿngà nø. Gvray nø ngà svng kàshø̀n rvtnø wawa. Ngà America múng gø vshø̀m kaq høng yàngà. America mungdàn gø shvngbe cv́ngcè kvmò kong yàngà. Angmaq gø gvzá táneshìe. Gvray Gvsvng í wàò we bv̀nlì yarì shø̀n dúngké angmaq nø nesì màcì vyǿ we. Inìgø angmaq nø pø̀shì pø̀mè ngungkéò rvtnø. Akvt paqsúng vcuq nø jø̀m lèga kaq svng mvrø̄ò we svngrì gvzà v̄le. Gvray v̄le wa lòng mvshá lúngà we gø gvzá v̄l dvshá mvrì íe. Wervtnø ngàí yv̀ng yv̀ngà America múng shvngbe vrøng yv̀ngà rvtnø. Ngà nø dèní høqshaq American múng svng gvray svng pèí kà mvngélv́m, American múng svng nøt língshì dvzv́rlv́m dvpvt rvtnø, gvray svng pè ang jòrnònggùn pvlàcè shòrò nø, vsvng ang shv́r mvnlv́m dvpvt rvtnø, ngàí gvzá gvray mv́rdv̀ng taq American múng dvpvt rvtnø, ní màngò nø júrøt dvbvngò we íe. Vrá Japan múng taq gø shø̀m shvlá vl yv̀ngà. O, Japan múng gø zø̀mlaq taq íe. Shinto bada kaq svng noqshà íe wa nø. Gvray Gvsvng mvshǿl shø̀n rì gø. 15 mvnit dv́ngte taq nø noqgú tiq lòng dv́ng ràe wa. Pvlè yv́ng dø shà mvshè nø. Pungøp svrarì kaq svng wedø a lòng nøngmaq màtái. 24 nali bv̀nlì wa mì. Wervtnø 15 mvnit kèní shèlé daq nøng kèní. Namaq kaq svng mvdvkù mì. A lòng nø. Wemúng gø gvray svng mòngkàí gvzá dvratnø. Kvt svrarì nø. Jø̀m lèga kaq svng gø. Dèr dèr wa wedø kvtshì nø. Vbá dø. Nònggùn vl dø. Kú mvlú nò. Svre svre cè rǿ rø̄ò nø wedø. Sá là ngò, cancan dv́nglv́m lòng svng wa. Dvzaqshì kvt nø. Pvlacè gvzá shvngø̀mré rì nø. Pvlacè nònggùn gvzà yúm yàngì. Jø̀m lèga kèní mvme vsar yàngì. Wervtnø ngàí shø̀m shvlá kúngò dvgvp nø. Nàí jø̀m lèga lúng svng wedø dèdèchaq dvp. Wedø kú mvlúnshìe yamúng nø wa. Pàwá lè. Wedø kú kèní nø nøngmaq v́mpà kung gø uq mvlé wa. Pà màup gvray Gvsvng kà nø í nìnø íe. Mø̀í nìnø mø̀í wa shǿn ràe. Wedø vsvng kaq svng, vsvng mv̀rshv̀m kaq svng. Vyv̀ng nø nø kónøng nìnø. Namaq nø kvpà yv̀ng roqshuq ínønge. Pvlacè kaq svng dvcøp mashú, pvlacè kaq chv́ngshú, pvlacè kaq rvmvlashú, pvlacè kaq svng. Gvray nvng labúng lungde rvmvlalv́m nø jø̀m lèga lòng í rvtnø dvcøp malv́m nø. Shànshér pvlacè gø, rv̀ngzā shérmè kaq svng dvcøp shúrí dvcøp mò dø gvray shúngshì wv́mshì dø vcvp, cúnshìlv́m rvtnø wedø shànshér pvlacè gø dvcøp mòe. Vdèí nø gvray svng jø̀m lèga shø̀ nò lòngí vdv́ng nø dvcøp ma ràe. Cipzì vní nø gvray yv́ng tuq mvlúnshì. Vlòng ngàí shø̀m shvlá kóngò nø ngà svng nø kadv́ngte gø kóe. Wa nø weyv́ng kèní nø pungøp svrarì gø màsvre. Ngàí shø̀m shvlá kóngò nø svng gø pungwà gǿ chuq gǿ dv́ngte vwv́ngshì dø kóng yv̀ngà. Wervtnø gvray svng vl we svng nø kayv́ng di nø gvray svng ó tiq rá di we rvtnø. Gvray Gvsvng ìshøt ìgv̀n lòng vdè teq vnúngshì we rvtnø. Zā we svng vl da nø záyv̀ng dvbanlv́m vjú vrøtna nø ngà bø̀ng kèní. Záyv̀ng laqban. Wurá kvpshì nø wa yà. Wervtnø nøngmaq rvcv́ng cèrì shvngbe nø gvray Gvsvng pè Yesuí dvkv́mshaq, angí jònònggùn rì vzíshaq, vmíng rì vzíshaq í rvtnø. Wedø kazv̀ng teq yv̀nò nìgø. Wezv̀ng teq Yesu vmíng lòng èshø̀nnøng. Yesu shúngnøt lòng èzínøng. Yesuí wá sháò lòng angmaq kaq svng shá dèzv́rnøng wa nø shø̀n mvyǿng we íe. Wervtnø wa móngdàn gvbà móng nvng mvnø gvzà sháòe. Wa nø vdè nø shaq dvcv́mshìlv́m nø mø̀íe. Vdè nø muqlàng rvgaq pv́n we gvray Gvsvng pè kaq svng èsháò we gvray Gvsvng pè ang gvsà kønmvng íshà rvtnø. American móng høq nìgø American móng í shèngøt yv̀ngshà nìgø American móng svng vrá bvt tv́ng vdèí shvngøtlv́m gvzà vl dá rì. California yv́ng vtiqyaq yøpmv́mshà nìnø. O chø̀mv̀ng shv́r wa mà we tiqchø̀m te yøp dèzá rì. Wekvt nø weyv́ng yø mì dvgvp nø tøntiq la ngí nø angcè tiq mècè v́l ò we wemè nø taqlap svng nø duq nø pvnglap kaq svng nø shung kíò nø adø shìlv́m wa wa yá. Wekvt nø angpè angmè ní nø áku dǿng vjèr yadǿng vjèr shì lú ngí wa nø vtó yaq wedø gvlá shì lú ngí rvt nø ngà chøp gùng nø kvnaqshì yv̀lshì mvshì v́l ò nø wur hapshì nø vjú røt nà ngò. Zìrúng svng vjèrlv́m lòng gá na bǿà. Kvt nø shaqdvt lòng we wa nø wedø wa angní nø gvlv́ng dv̀ng wáshì. Inìgø vjú røt nà ngò nø Yesu vmíng kèní puqwá zà we duq we yarì shvngbe kaq svng ènarshì nøng vlúshì nøng. V́l ò nø vjú røt nà bǿngà nøng nø ngà taq dǿng lòng we nòngó nø cv̀mré gǿ nø caq mvng baná mì nø rá ó chìí zá lò, laqtunrì zá lò, chø̀mrì zá lò, mèpvng nø ngà yv́ng vjèr lú ngì. Agá nà nø mìnmúng kèní èdì ré we nø yamè cv̀mré zunlv́m dvpvt rvt nø gvray dèzv́r raq nì wa nø angmaq nø ngv́n ngø nø wedø kayv́ng vdim nìgø ngàmaq rvp svng mènà náshà níe wa nø angmaq likzarì zøng pàrì zøng ngàmaq kaq mvdut mvkàí we wa mènà zing níe wa yà ngì we we. Welòng nø gvrayí wàò we rvt nø ngàí mvwà ngò rvt nø ngà nø màdvshv́ng shø̀n angmaq kaq svng pà tiq pv̀n gø mvrøt nò dvshá gø mvlòng ngà ngò. Dèni høq gø angmaq likzarì vl nìgø ngàí nà júrøt nà dv̀ng wv́ngà ngòe. Wedø èdi we tvrà taq gø Yesu tiq rá vle. Kayv́ng gø kv́mnøt lòng ngí gvray gvsvng nvngó adø nàzø̀m bø kvt nø vdè nø rvgaq tø̀m vsvng èí nìgø tiqlap nø pvlàcè lap kèní nø gvray gvsvngò jòrnònggùn vdá we ríò we Satan kaq svng dvbaqlv́m Satan kaq svng gvcvtlv́m nònggùn kùngà dv̀nkyùng vdáì we í rvtnø èzà rá nøng nìgø Yesu bø̀ng kèní vjú røtshìnøng. Yesu nø pá gø wáshàòe. Tìnrì, màshvlarì, vsvng í guròrì, nezøq nemv̀nrì, kuyà gúnv̄mrì, hígiqrì, cángí dvrukíòrì, mvnggv̀ng gvprì, yarì shvngbe Yesu svng di we nø wedí rì wa dì yà. Inìgø Yesu nø mvnó rò èdì rá nøng. Nà kv́m nìnø nà kv́m dø laqí záyøng leqban a lòe. Mvnggv̀ng laqshì rv̀m a lòe. Vmíng tiqkv́í vmíng zò dvgaq mí werì shvngbe nø rá vrǿng làshvng í yà ngì we íe. Wervtnø Yesu nø shvngshú pè íe wa lòng vsvng shvngbeí angmaqí gvsháò nø yà ngò rí gvshá yà ngà svngcèí yà ngì. Dèni gø Yesu nø màlíng màpò nøngmaq nòngó tiq rá vl rvtnø dèni gø shálv́m gø̀mla werì nø nøngmaq taqkèní angí wà daqòe nøngmaq nø wá mvlú nì. Nøngmaq ang svng tvleshì kvt angí nøngmaq kaq svng èzø̀m daqì nø vsvng rì taqe bø̀n we yarì kaq svng Yesuí dvbānalv́m nø nøngmaq nø ang hí wur íshà rvtnø nøngmaq kaq svng ang zǿm gvzà mvyǿe. Wervtnø tiqmúng tiqmúng te ètuqmshà we nvmvchvng rì shvngbe nøt fá mèwànøng dø wedø gvray taqe mètøpshì nøng nø gvray mòngkà lòng te èvl nøng nø vsvng kaq svng gvray mòngkà zílv́m gvray shúngnøt zílv́m dvpvt nø gvzà dèzaqshì nøng. Vdè múng kaq svng gø gvzà vjú røt nøng. Vjú røt dèbvng nøng. Mèpvng lam te vl ré we vsvng rì la vl nìgø nàmé lún bǿnøng rì kèní werì kaq svng gø shèrì nøng nø dèkùm nøng wa nø gvzà nònggùn zí mvyǿnge. Wervtnø shvngbeí gvray gvsvng pè jejú leq lúnnøng mènéshìnøng nìgø tuqmshà múng taq wedø nøt nìmcè wáshìnøng nø wemúng wemúng taq paqzí cv̄nshìnøng gvray kaq svng èlánøng gvray nø té tvng pèyé wa lòng cvngcè wáshì leq lúnnønge wa nø dvkv́m mvyǿnge.